Mor torfóttu zanar salam, Abu Ammar Jununi, ziba Ustad Haled. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí aññí uggwá onorár bái, aijja ARN TV News or torfóttu aijja arekbar házir óiyi. Aijja 17 tarík, 6 mac, 2025. Aijja kissú bidecór hóbor loi oriyó onorár muúntu házir óiyi. Aijja foóila sáator modde ziín niki íngilla Bangladecór border loi ori, Bormar border loi ori, ziín niki íngilla Bormar BGB fous ókkol asé, itaráre beca diyar ARSA r torfóttu, ARSA r torfóttu dómki diyé dé. Ar íngilla ziín niki BGB r fous ókkol asé Bormar ékule, ítarar torfóttu border sói no tákibálla buli ori Mog bagir zimmadarre ziín niki ar súal gorá foijjé, iínoré súal gorí baade íngilla Mog bagir théime naingoré íngilla bisar diyé dé. Ar becá-becí íngilla ziín niki ítarattú border sói tákite becá-becí íngilla taráttu becá-becí dhor hálot loi ore íngilla taráttu fous ókkol íngilla becá-becí dorhar buli hoói ore BGB r fous íngilla théime naingor hañsé request goijjé dé. Ar yar baade ARSA r torfóttu dó ar íngilla ARSA r torfóttu BGB fous ókkol border ottú lori zaibálla buli ore ziyán niki elan goijjé, yiánor modde becá-becí Mog bagi ókkole sinta báfana gorér buli hoói ore DMG midiyar modde lekédde íntú zana giyé. Ar íngilla ARSA r torfóttun hoódde, tuáñra ziín niki Bormar modde ziín niki tuáñra Rohingya koumor uore din bodin zulúm gorí aiyór, iín zulúm iínoré zetodin foijjonto tuáñra bondó no goró, etodin foijjonto tuáñrar uore añára becá-becí operecon ókkol solaiyúm buli hoói ore Mog bagi ókkolore dómki diyé dé yiánoré zana giyé. Mog bagir torfóttu hoódde añára zentú fare éntun ARSA loi ore miliyóre Arkanor bútore ham gorí zaiyum buli hoói ore taráre wadanama ekkán dedde yó asé. Ar yar baade zibá niki íngilla ar uggwá zibá RSO r organization asé, ibár torfóttun Mog bagi loi ore ar íngilla tará át milai baade tará Mog bagi loi ore fúañti ar íngilla ham ókkol gorí zaibálla buli ore ar íngilla Mog bagi ARSA re ar íngilla ARSU re becá-becí dawot dedde yiánoré yó zana giyé. Ar yar baade ziín niki ARA r zibá Nobi Hosen group asé, ibár torfóttun aijja íngilla beca diyar operecon uggwá solonor zoriya sózon foijjonto Mog bagire mari félaiyé dé yiánolla buli ore Mog bagi 200 or uore aiyóre mora lac iínoré ítara garí bóri loigiyé dé íntun uggwá membore añárar hañsé report goijjé. Ar yar baade Mog ókkol beca diyar íngilla Rengun modde gólibolla buli ore furafuri íngilla garí loi ore Rengun modde gólor hoódde yiáno zana giyé. Ar yar baade ziín niki íngilla Náikkansori hoódde zaga yiánor modde Mog ókkole íngilla thedhíng dedde ekkán maçor modde Bangladecór hókumotor torfóttun taráre dóri ore furafuri íngilla sáza dibolla buli ore BNP r Prime Minister ekzone íngilla nomaindar, UN or nomaindar ekzonoré hoiyé dé íntú zana giyé. Ar íngilla Mog bagi beca diyar Bangladecór modde muúntu ar íngilla demand goríbolla, hórtal goríbolla buli ore Awami Ligor íngilla zibá niki Bir Bahaduriya asé, ita loi ore íngilla Awami Ligor neta ekzon loi ore hotábattára solaiyé dé eçé BNP r hókumotor torfóttun íngilla taráre zuab diyé dé, tuáñra zingilla gorí ore íngilla hórtal goríbolla buli ore protest goríbolla zibá niki tuáñra toiyari loiyó, ibár modde furafuri añára tuáñrálla action loiyúm buli hoói ore íngilla BNP r hókumotor torfóttun zuab diyé. Aró íngilla beca diyar íngilla Nepalottún íngilla 4000 fous ókkol Mog bagi ókkol Arkanor bútore dó Bangladecór Bandorbonot uddá Náikkansorir modde aníbolla buli ore Mog bagir zimmadar ekzone íngilla thiañ foicá di Mog ókkol kini anór hoódde íngilla uggwá báiye añárar hañsé report goijjé. Aró yar baade ziín niki Bormar, Thailand uddá Indonesiar modde ziyólot foijjé dé íngilla kissú fuain ókkol beca diya íngilla ziyólottu hálas gorí ore nizor decór modde wafes de fathái faribálla buli ore, nizor bafmar hátor modde gosái dibálla buli ore, íngilla duniyai social media modde íngilla military torfóttun maa bafor hañsé fuain gosái dibálla buli ore íngilla midiyar torfóttun leikké dé íntú zana giyé. Ar íngilla zar zar fuain beca diyar íngilla ziyólot foijjé dé asé íngilla fuain iínoré ziyólottu eri dibolla buli ore maa bafor talac gorér buli hoói ore fuain iíne kessú midiya ókkolore interview diyé dé íntú zana giyé. Aró yar baade íngilla ziín niki Chiang hoóde uggwá koume ziín niki íngilla military fous ókkolore íngilla din bodin larái gorí aiyér dé yiánolla buli military hókumote becá becí noromonor zoriya military re ar íngilla hókumot gosái di félaibálla buli ore military re dómki diyé dé yiáno uggwá Champ uggúa ziín néki uggúa midiya asé íbar torfóttun, CRN hoiyóre zibá midiya asé íbar torfóttun leikké de híntu zana giyé. Aró íngila beca diyar ziín néki íngila ar Bandorbonor óntu Mog bagillá hána fina modot ókkol foóñsadde, yiánor modé kessú Ruáingga ókkolé beca diyar ferecani zahér goijjé. Ar íngila Mog bagi ókkolólla bóliyoré malfottor foóñsai faredde yiánolla bóliyoré, Arkanor bútore malor dam ókkol tulí félaiyé dé yiánolla bóliyoré, becá-becí Ruáingga ókkolóttu hána fina háite becá-becí ferecani zahér goijjé. Aró yárbaade Cinar duwa Raciya loi miliyóre, ar íngila Iranoré modot goríbolla bóliyoré, ar íngila Iranor presiden loiyóre hotábattára solaiyé dé, yiánor modé Irane cúkuriya goijjé. Ar beca diyar zibá néki Israilor Netanyahu zibá asé, ibár torfóttun Iran loiyóre íngila razi robbot óibolla bóliyoré, Amerikanor zibá néki Donald Trump asé, ibáre uddá dawot diyóre boithókor modé cámil goríyoré, Israil edde Iranor mabala yiánoré íngila thibil uore aiyóre íngila cáñgora foribó bóli hoiyóre, zibá Israilor Netanyahu zibá asé, ibáye Donald Trumporé aros goijjé dé híntu zana giyé. Cinar duwa Raciyaye Iranoré modot goríbo hoiyé dé yiánolla bóliyoré Israil becá-becí íngila Iranor presiden loiyóre razi robbot óiye bóli hoiyóre, yián de asé ekkán dhoóñr mabala óit fare bóli hoiyóre, tarár torfóttun, Israilor torfóttun báfa sinta gorédde yiáno zana giyé. Ar yárbaade ziín néki íngila Raciyaye becá-becí Yukerenor modé hámla gorédde yíanolla bóli furafuri Amerikan hoóde yíane beca diyar modot gorónor zoriya íngila Yukerenoré íngila Raciyaye hámla bec gorí nofaredde yiánor modé Amerikar furafuri sáñt asé dé yíanolla bóliyoré becá-becí íngila Raciyaye Amerikanoré guccá zahér goijjé. Aró becá-becí íngila zibá néki Hezbullar guruf zibá asé, ibár torfóttun íngila Iranor modé 6000 Hezbullar fous ókkol, ar íngila Israilor modé góliyoré mabala ókkol fózzatore goríbolla bóliyoré Hezbullar komandar ekzone ítarar midiyar modé leikké dé híntu zana giyé. Aró yárbaade ziín néki íngila Hezbullaye hoódde ziín néki íngila Israile ziín néki Iranor modé hámla goijjé, yiánor modé furafuri añára zan diya foillé, íngila kurbani diya foillé, íngila diyóre añára Israiloré fana gorí felaiyum bóli hoiyóre, íngila Hezbullar komandar ekzone, nomaindar ekzone Iranor presidenoré bol diyóre hotágan hoiyé dé híntu zana giyé. Aró íngila Irane aziya foijjonto íngila ziín néki 76 foijjonto íngila ziín néki jet pilin ókkol, ziín néki ear pilin ókkol, ar íngila boiyar loiyóre íngila hámla gorédde íngila kessú pilin ókkol íngila Iranor torfóttun íngila mari fúçai diyé dé, yiáno zana giyé. Aró yárbaade zibá néki íngila Pakistanor zibá Prime Minister asé, ibáye íngila zibá Kataror ar íngila Umanor ar íngila Dubbair president iín loiyóre Pakistanor modé boithók boiccé dé éçe bútore Ruáingar babote mosálaré hál goríbolla bóliyoré furafur Pakistan íngila furafur Bangladecór fúañti UN uddúa miliyóre, UNHCR, INGO ókkol miliyóre, Bormar ziín néki jenosaid háiyoré Arkanottún wafes Bangladecór modé rifuzi boinné dé Ruáinga iínoré ripatriyecon gorí hon torika loiyóre ripatriyecon gorá zaibou, yiánoré kiliyar goijjé dé éçe bútore UN or nomaindar ekzone sual goijjé dé, Bormar modé íngila jenosaid aijjó íngila céc nuó dé tollai Ruáingare wafes Arkanor bútore donnán becá-becí biyotor nodekír. Aró yárbaade íbar torfóttun furafuri UNHCR or torfóttun furafuri íngila Ruáingare Arkanor bútore defeçé mossúl loiyóre Arkanor bútore dhimokiresi anór zoriya zetodin foijjonto Bormar hókumote Ruáingare thairenta bóli hoi mani nolodé, etodin foijjonto Ruáinga zaibolla bóliyoré toiyari nái dé. Kemor mastor ókkol, yut ókkole, kemor Ruáinga ókkole UNHCR or hañsé becá-becí riport edde yiáno zana giyé. Aró íngila zibá néki Dubbair president zibá asé, ibáye hoódde Bormar hókumotor zibá néki Min Aung Hlaing asé, ibáre furafuri íngila ICC r modé tulíyoré, íngila Raciyar bol loiyóre, Bormar hókumot Min Aung Hlaing hoóde íte furafuri Ruáingare thairenta dhimokiresi nodedde, yiánor modé furafuri ibáre zoldittú zoldi ICC tulíyoré furafuri sáza donnán becá-becí biyotor bóli hoiyóre íbar torfóttun yiáno aros goijjé. Zibá Malaysiar Prime Minister Anwar Ibrahim asé, ibár torfóttun ar íngila muúmikká ICC zimma ziyánoré adai goríbou, yiánor modé Bormár Min Aung Hlaingoré furafuri ICC tulíyoré becá-becí íngila íbaré substitute diyoré Ruáingaré Arkanot defeçáibolla bóliyoré muúmikká íbar torfóttun kucíc gorá zaibou bóli hoiyóre íngila UN or nomaindar ekzonoré riport diyé dé yiáno zanai giyé. Ar íngila Malaysiar hókumotor torfóttun furafuri íngila becá diya Ruáinga koumoré, zoldittú zoldi ziyólor mazé íngila dóri dóriyoré Ruáingga fuaindóre ziyólor mazé gosái dedde yiánolla bóliyoré Ruáingga fuain ókkol Malaysiar mazé asé dé itará becadiyar íngila zoñlor mazé íngila zibon haça foredde iín uggúa Malaysiar bái añárar hañsé riport goijjé. Aijjar hóbor eddúr, aijjar hóbor saidé.